Pertama, makkeda iyaro sitongenna okko ilalenna agamata memang engka dua aga-aga parellu maladde iyaggurui. Nomoro siddi adalah kita mempelajari perintah agama secara lahiriah. Narekko melo'i ibettuangi biasa makkeda mesti dipahami secara hukum fikih. Jadi sininna ibadae mesti kita tahu syarat-syaratnya. Tapi tidak cukup. De nagenna narekko iyamiro bawang hukum-hukumna irisseng. Mesti kita mempelajari hakikat di dalam setiap ibadah yang ada. Bahkan narekko melo'i laibage iyaro pakkasiwiangnge, ternyata memang dua tingkatan. Nomoro siddi, sempajang tabbagi dua, engka sempajang parellu, engka sempajang sunna. Yang kedua, ibadah haji. Haji yang fardu, tapi ada umrah yang sunnah. Kemudian sekke, turunannya adalah sedekah. Iya sekke'e waji, passidekkae sunnah. Iya hajjie waji, umrah yang sunnah. Sempajangnge waji, sempajang lima wettue, tapi ada yang sunnah. Kemudian syahadat yang wajib, kemudian sunnahnya adalah sholawat. Jadi engka maneng turunanna. Narimakkuannanaro, narekko melo icermati yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tannia lahiranna bawang. Nasaba iyaro tau panritae memunculkan satu metodologi, iyare'ga laleng untuk pekkui carana nawedding sempurna batena makkasiwiang lahera sibawa bateng. Nasaba iyaro ipakewe massempajang, sitongenna agai je massempajang. Atiega je ro massempajang, watakkalewe ga massempajang, paringngerangnge ga atau yang apa? Nasaba iyako to mabbicara sempajang engka paringngerang, iyanaro nonroi tama atie kiro monro, maddibola. Iya garakangnge bacaewe, isaliwengngi. Makanya tungke-tungke agaga meloe ijama pasti pakengkaki metode. Aja na to mabela, mabbissa oto lagi tauwe pake metode. Makkeda, "Oh, makkoa carana ibissai otoewe, makkoa carana ibissai motoro'e, makkoa carana ibissai karpe'e." Begitu juga membersihkan kalbu. Itu juga butuh metode. Metode untuk khusyuk, metode untuk membersihkan kalbu, metode untuk ibadah yang sempurna, iyana riaseng tarekat. Makkiro. Jadi orang perlu bersyariat, mempelajari hukum-hukum agama, tapi tidak boleh melepaskan diri dari tarekat.